Largo, Nicolò! Nicolò, largo! Sbrisa! Grande, grande. Vai Petrarca! Vai Petrarca! Sono stati i dodicesimi 6 a 9 a favore della Santa Caterina, si conclude l'incontro.